Everything dia petikai, everything dia sahaja yang pandai, tapi tak ada proof. So ini antara satu tujuan dia untuk pastikan orang yang bercakap tentang bola ni ada fact dia. Ada fact, betul juga. Tapi ini menggunakan statistik untuk banter tim lain. Ini Sebab ada proof. Ya. Kita kena kita boleh guna statistik dan data analysis untuk provekan apa yang kami cakap ada make sense. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua followers Harimau Malaya? Sihat semua? Hai. Kita kena happy selalu kan? Okey. So hari ni kita jumpa lagi dalam podcast Harimau Malaya. Kalau sebelum ni kita bawa fans club jumpa dengan anda, hari ni kita bawa kepada satu konten yang sama-sama kita nak buka mata. Saya memang tak berapa nak pandai tentang ni, tapi kita nak belajar juga. Kita ada tetamu kita, Chun Han. Ya. Thank you. Bila ada Chun Han, bila nampak spek macam ni, biasa geng takkan sebab dia tak pandai sangat. Okay. Kita nak bertanya tentang data statistik mengenai bola sepak, macam mana dia boleh membantu, macam mana Chun Han sendiri boleh berminat, macam mana dia boleh develop, and apa harapan dia. Lepas ni kita akan kongsikan daripada Chun Han lah. Okay? So Yus, apa yang kita nak bawakan bila ada data dan statistik dengan bola ni, apa secara generalnya yang kau tahu? Data statistik ni kalau ikutkan pada bola zaman sekarang ni, bola sepak moden ni sangat-sangat diperlukan lah. Terutamanya macam aku sendiri, aku dah main Football Manager kan. Jadi kita boleh tampak data statistik ni sangat-sangat penting lah. Nombor ni sangat penting. Walaupun tak akan spek, bijak juga orangnya. Okey Chun Han, inilah tetamu kita. So boleh tak cerita sekarang background Chun Han buat apa sebenarnya, full time, buat dari mana, asal mana? Okay. So nama saya Chun Han, dan asal Batu tapi tinggal di sini saja, di KL. Dan sekarang umur 20 dan sekarang saya seorang murid di Sambil University. Baca bidang statistik juga, data analitik. So apa yang aku buat ni, aku selepas semua game international, terutamanya game MU lah, sebab saya fan MU kan. So selepas semua game saya akan buat analisis, saya akan buat statistik, dan aku akan buat satu infograf, satu grafik dalam coding, dengan coding dalam komputer aku, dan aku akan post dalam Twitter semua. Ini inisiatif sendiri? Inisiatif sendiri. Bila start buat? Yang pertama sekali you datang dengan statistik tu bila? Tahun lepas. Game mana? Game dah lupa lah, soal lama. Game MU lah. Mungkin game England dengan Italy. Itu. So kalau you kata tadi favorite club you MU. Okay, so memang you buat semata-mata untuk MU atau ada players atau liga lain juga yang you buat? Game yang interesting ke? Aku ada buat juga. Saya recently ada buat satu dengan Malaysia punya SEA Game. Malaysia expected goals dengan Indonesia. So lepas tu saya juga ada suka menulis player analysis kan. Dan player analysis tu player dari league lain juga ada. Nama yang besar lah, macam Mbappe macam tu. Bukan, saya target itu nama kecil tapi upcoming rising talent. Rising star. Itu underrated punya lah. Saya bagi name seorang tu. Macam Wilfred Singo. Dia tak tahu. Dia right back dari Torino punya, Italy League punya. Lagi satu mungkin you tahu, Brozovic, Inter Milan. Inter Milan kita tahu. Okay, so actually bila you start tu, sebab apa? Sebab you minat statistik ataupun sebab you study, you kena ada satu tempat untuk you praktik kan? Kesuka sebab main game ke? Okay. So ini semua start pada tahun lepas MCO kan. So MCO saya memang berminat main bola sepak, tapi pada hari itu, pada musim tu memang tak boleh keluar kan. So saya pun membuat research lah dalam komputer, sebab saya nak increase my knowledge dalam bola sepak. So pada suatu hari saya juga terjumpa satu video tentang football statistics, dan mereka cakap tentang key passes lah, assist, expected goal. Saya pun ingat apa ni, sangat interesting kan, sangat teruja.
Lepas tu saya juga main Football Manager. So football manager kita tim semua. So Football Manager juga ada buat ini data komponen, statistik komponen. So saya memang sangat interested lah bidang ini. So lepas tu saya juga search how to buat ini macam punya analisis dan first of all saya juga write my article semua, dan post. Tak kisahlah, tak ada orang baca, tak apalah, saya juga post saja. Dan lepas tu then slowly aku jumpa orang, then learn from them, mereka punya style, teknik semua saya pun learn dalam coding semua. Dan lepas tu okey lah, thank you hari ini boleh buat interview dengan Harimau Malaya. Apa yang you rasa bila you publish your punya statistik tu dekat your media sosial, bila ada orang start bagi respon, bila orang kata good, apa yang you rasa? Cakap jujur, saya rasa sangat gembira sebab tujuan aku nak buat ini adalah untuk foster satu community untuk berbual-bual saja. Saya tak kisah apa following, apa engagement, saya tak kisah. Saya cuma nak cakap tentang nak berbual-bual lah, dengan banter dengan fan lain, fan sendiri, nak banter dengan tentang bola sepak. Dan lagi satu adalah untuk mendidik rakyat Malaysia ataupun rakyat bola sepak tentang importance of statistics dan usage of statistics lah, data. Ni lain macam punya style punya banter lah. Orang selalu banter dia akan cakap dia ejek kan, tim kan. Tapi ni menggunakan statistik untuk banter tim lain. Ini sebab ada proof. Kita kena kita boleh guna statistik dan data analysis untuk proofkan apa yang kami cakap ada make sense. Menggunakan fact lah. Fact, betul. Dan you cakap tadi you main Football Manager, so you dapat inspirasi actually daripada situlah. Memang ada. Macam mana you punya minat kat Football Manager ni yang bawa you, ceritakan sikit proses dia. Okay, so Football Manager saya juga main ada 2-3 tahun. So sekarang ni dia juga ada satu data hub kan. Yeah. So data hub di situ ada banyak komponen, ada expected goal, dia punya plot dan corak dia design sangat interesting. So saya juga ada ambil sesuatu dari mereka punya design, mereka punya apa yang mereka punya style untuk communicate using stats semua. Saya juga mengambil Football Manager as inspiration untuk saya punya kerja. Aku rasa sebenarnya hari ni topik yang agak berat untuk aku, orang yang tak berapa nak pandai matematik. Tapi aku suka benda ni, benda baru, aku suka belajar. Dan Chun Han dapat bawa benda ni, aku percaya benda ni akan dapat minat rakyat Malaysia satu hari nanti kan. Sebab ni penting untuk, kalau yang macam aku cakap tadi, untuk modern football, benda ni sangat penting. Dan kalau banyak-banyak kelab-kelab besar dekat Europe sana pun dah pakai benda ni dah lama lah. Tadi Chun Han cakap benda ni untuk bagi macam proof apa yang something yang you rasa cakap, dan ada proof statistik kat situ. Adakah ini sebenarnya statistik juga satu cara untuk kurangkan orang yang suka bercakap tanpa point kan? Kita nampak betul. everything dia petikai, everything dia saja yang pandai, tapi tak ada proof. So ini antara satu tujuannya untuk pastikan orang yang bercakap tentang bola ni ada fact dia. Ada fact, betul juga. So mereka kalau mereka cakap okey, ni player ni tak sangat baik lah apa, saya kan pull out the stats, saya kan you tengok ini, dia passing tak tepat, dia punya scoring pun tak cun juga, XG punya tak tepat semua. So saya ada advantage lah dari segi everything yang cakap tu ada proof. Ada proof semua. Ada pernah contoh tak yang siapa, maybe ada yang komen dekat you, dia berkata Sancho ni tak bagus, then you come out dengan stats dia. Ada pernah berlaku macam tu tak? Siapa contoh player yang orang petikai? Okay, so ada, tapi sudah lama, berapa bulan dulu lepas saya ada buat satu plot lah, satu passing punya plot. Passing tu dengan squad MU. So memang kalau you guna MU punya nama dan post dalam Twitter, memang akan meletup lah. So saya juga post juga, dan stat itu Ronaldo di bawah.
Ronaldo di bawah dia punya passing tak tepat. Oh. Okay, musim tu dia memang teruk lah. Ramai yang terkejut juga dengan Memang terkejut, dan di atas ada Harry Maguire. Wah, Harry Maguire. So I pun terkejut sekarang. So cakap sebenarnya dia punya passing memang tepat, memang ada kita orang cakap ada precision, ada Passing ada accuracy quality, tinggi lah. accuracy pun tinggi. Ronaldo juga dia punya passing tak sebagus lah. Tapi Maybe position. Maybe passing yang Maguire buat tu adalah sesama defenders. Dia lebih baik lah. Lebih baik sebab dia punya passing kan long range punya passing. Long range pun lebih bagus. Long range pun lebih bagus. So dia fan MU kita orang cakap Maguire as a ball playing centre back. Ball playing centre back. So kalau kita lihat semua macam Man City, macam Chelsea, semua mereka punya centre back build up play dari belakang kan. So kita kena ada defender sebagai dia punya passing kena ada lah. Macam Harry Maguire dia dalam statistik juga sangat impresif. Cuma dia punya defensive error saja. Silly mistake dia suka buat silly mistake. Dia punya silly mistake. Tak boleh, like I cannot defend lah itu. Cakap jujur, cannot defend. But memang there's a benefit lah. Ada orang cakap dia perlu di dalam team, dan mereka ada point juga. Ya, betul. So Dengan proof yang you bagi tu sebenarnya bagi jawapan kenapa Harry Maguire still dapat main selalu kan. sebab dia punya passing loh. Ya. Wow. Dan itu dan cakap to answer your question kan. Itu memang ada banyak orang marah lah dia cakap, mana boleh macam ni punya. Tapi that's a fact kan. That's a fact. Berat. Aku kena minum biar cepat masuk otak sikit. Dia tak betul lah benda-benda macam tu, statistik ni. Sebab kalau kita tengok kenapa pemilihan coach tu, ya contohlah kita ambil pasukan Manchester United kan. Orang selalu akan petikan kenapa Maguire ni akan dapat tempat. Setiap kali first 11 dia akan dapat tempat. Tapi sebab pasukan yang besar macam Manchester United ni, dia dah ada data analisis yang tersendiri. Jadi dia akan setiap kali perlawanan, setiap kali latihan, dia akan tunjuk ini passing accuracy macam tadi lah, passing accuracy siapa yang paling tinggi. Okey Cik Han, berapa lama yang you buatkan ataupun you boleh ceritakan setiap proses habis perlawanan you nak start buat tu dengan apa dulu, berapa lama diperlukan? Okay. So kita ambil Malaysia dengan Indonesia sebagai contoh lah. So apa yang aku buat tu adalah XG plot. XG plot, nak cakap tentang XG saja. XG adalah expected goals. Expected goals adalah sebagai kualiti penjumpaan one pasukan lah, semua pasukan dalam team. So kalau you punya expected goals tinggi macam kalau kita ambil Malaysia dengan Indonesia as a contoh. Malaysia punya XG kalau saya ingat correctly 2 point something kan. They are expected to score at least 2 goals. At least 2 goals based on their chances, at least. Tapi mereka juga cuma skor 1. Ini berdasarkan menunjukkan mereka punya kualiti tak capai potensi. Betul. Tak capai potensi. Mereka supposed to score 2 tapi score 1. How about Indonesia? Mereka teruk. mereka okay. Ini statistik kan? Ini fact. Mereka after the 15 minute mereka langsung tak jawab balik kan. So saya rasa mereka punya kalau saya ingat balik lah 1.4 kot. Tapi mereka outscore dia punya XG 1. Dia ada 1. Dia ada skor 1. Tapi XG-nya 1.4. So mereka dah capai apa yang mereka expect. Malaysia tak tercapai. Ini sebab you pun ada tengok banyak shooting locations pun jauh sangat. Not on target. Semua shooting, keeper pun ada save. Kalau tak ada save pergi rosette semua. So tak apa, ini
kita boleh menunjukkan ini chance creation Malaysia dah improve. Cuma kena score saja. Cuma kena execute, cuma kena take the ball, put inside the net. That's all. So Johan, boleh bagi tahu tak? Tak ada proses. Okay, habis game, expected goals kan, So saya lepas hari tu aku akan nonton balik lah itu game dan aku akan prepare satu plot, satu Excel sheet untuk plot mana-mana tempat penjumpaan Malaysia dan Indonesia. So sini gunakan Excel. Saya akan gunakan Excel dulu. So selepas tu lepas menonton game saya akan feed it to my machine lah, sebab ini machine kan saya code dalam Python, saya sudah menyediakan ini code. Ini Python code lah, coding. Coding. So as long as you have the code, semua sudah type di dalam komputer tu, you cuma nak proses you punya data dan dia akan keluarkan automate semua punya infografik lah. So selepas tu saya akan push to my coding semua, dia akan proses semua dan dia come out one infographic dan aku seterusnya post dalam Twitter lah. Berapa lama tu masa yang diperlukan untuk siapkan satu infografik tu? Untuk coding atau apa? Untuk semua. Okay, coding saya buat dulu ada berapa hari lah, sebab saya kena belajar new things kan. So itu memang ambil masa, tapi sekarang sudah ada, so itu tak apa. Tapi apa yang ambil masa adalah collecting the data. So when I watch the game back, Malaysia versus Indonesia, aku kena make sure semua lokasi penjumpaan tetap. So kena replay semua. Itu. So game-game yang melibatkan contohlah Malaysia dengan Indonesia ni, so kita akan tengok lah data-data game sebelum yang lepas, macam tu lah. Itu aku dah buat. Aku dah buat. Itu past meeting kan. Past meeting itu kita boleh check Google lah sebenarnya. Actually kalau macam you tadi main Football Managers, maybe dengan inspirasi you ambil daripada situ, maybe one day you nak buat Football Manager untuk Malaysia punya league ke? Ada pernah tak cita-cita macam tu? Sebab mungkin perlukan orang macam you. Thank you. Tapi kalau nak cakap jujur, kalau ada rezeki saya akan buat. Tapi kalau ada peluang, mesti akan buat lah. Kalau ada peluang. Dia lagi kerja lagi double triple sebab you player data, team data semua. Saya kena ada satu team lah. Yang besar lah. Team yang besar untuk buat. Saya seorang tak boleh buat. Tapi you rasa benda tu possible atau mustahil? Possible. Memang possible. Semangat, bagus, saya suka. Okay, tadi teknologi Python tu, selain tu ada tak apa benda lagi yang membantu you daripada Python tu? Okay, kan aku ada cakap Excel tadi, Excel juga, dan lagi satu Tableau. Sebenarnya banyak industri dalam industri kami. Kalau you pergi ke any company in the world, mereka juga ada menggunakan Tableau for their data analysis lah, untuk mereka buat punya scatter plot semua. Mereka juga ada gunakan Tableau. So saya gunakan Tableau untuk buat scatter plot, bar chart dan player dashboard. Kadang-kadang you boleh tengok satu dashboard seorang player kan dalam media sosial aku. So itu dibuat dalam Tableau. Itu aku dah. Tapi mainly terutamanya dalam Python lah. Mostly. Actually you ada benda ni tak semua orang faham, tak semua orang tahu. Ada tak you macam ada klik you yang sama-sama sembang tentang stats macam ni supaya sama berminat sama-sama ni? Ada. So itulah ada satu tujuan saya di dalam social media. Saya nak mendidikkan lah, kan cakap nak mendidikkan semua rakyat Malaysia tentang importance of stats dan the usage, importance dan how to use stats.
So saya I want to enforce that lah. Dan back to your question, ada, tapi mereka most of them from other country like England lah, ada Indonesia pun ada, India pun ada. So kita akan bincang lah tentang stats ini. Ada seorang kawannya juga, Adam Sariman kan? Betul. So dia buat benda yang sama dengan you juga. Dia buat lebih dengan scout report. I see. Saya buat data punya. Dia buat tulis punya. Tapi still dua-dua tu memang saling memerlukan kan? Memerlukan juga. Yang bagusnya macam okey lah, I memang akui I bukan orang yang statistik punya orientation kan, oriented numbers pun I tengok ni. Tapi bila I tengok you punya tu, I jadi minat tau. Maybe kalau I ada anak nanti, I akan pupuk dia buat macam ni. Itu one way. You is like pioneer untuk benda ni akan berkembang in the future. I hope so lah. Itu bagus. I rasa benda ni sebab dia dah jadi important. Ada contoh dekat kelab EPL macam mana yang pasal statistik ni? Macam satu kat kelab EPL ni, satu kelab Brentford. Brentford memang menggunakan, kalau tak salah saya, menggunakan data analisis dan statistik untuk dia sini dia tak kuat mana. Tapi dia banyak dibantu oleh stats. Dan dia tak ada kewangan yang besar, tapi dia menggunakan data analisis ni untuk membeli pemain yang penting saja. Ya, belum. Kan? Betul. Tapi kat sana sebenarnya bukan setakat Brentford je, semua tim ada. Semua tim ada, tapi Brentford adalah satu, kita orang cakap pioneer lah di situ. Sebab dia punya manager kan, dia punya owner kan, seorang gambler. Professional gambler, dan dia menggunakan data analisis untuk proseskan dia dengan bet. Okay. So dia pun bring that ideology. Masa tu dia dah kaya. So dia beli Brentford dan dia masukkan ideologi dia dalam sistem recruitment. You memang follow bola sepak Malaysia. Recently yang JDT layak ACL semua, you tahu tak? Ada follow sikit lah. Mostly orang kata kejayaan JDT untuk mencipta rekod layak ke talah mati peringkat Asian Champions League ni sebab dia ada tim statistik dia yang baru. Dia punya leader siapa? Heidi Egres. Ya. Dia kata sejak kedatangan dia, semua aspek macam JDT ni dia boleh cover. Apa kelemahan tim lawan dia dah tahu. So ini adalah satu bukti bagi you yang statistik membantu. Betul. Saya juga ada mutual following lah dengan Hedi kan. So dia juga ada kasih word of advice apa yang dia memang orang baik lah. Ada kasih advice, ada kasih sokongan dalam PM. Saya juga you kerap lah contact. Ada dalam Twitter, dalam media sosial. So semua kita boleh connect di situ lah. So memang dia punya kerja di JDT banyak teruja dalam, kita boleh cakap as a first in Malaysia kan. Ini pioneer di Malaysia. So hopefully kita akan introduce data analysis dalam MFL. So maybe PJCT dia akan ada satu data analysis department untuk help them recruitment like Brentford. So hopefully. Okay, you really hope that boleh jadi kan? Hopefully lah. Kita pun kalau rakyat Malaysia tahu kepentingan ni, mungkin akan ramai fans yang start bersuara FAM kena ada benda ni MFL. And kalau FAM perlukan kepakaran you untuk develop benda ni, you willing untuk bekerja? Hopefully. Of course. Of course lah, kalau ada peluang mesti akan buat. Tapi saya seorang tak boleh buat lah, kena ada team. Kena ada team. Sebab ini data analysis ni masih lagi dalam infancy, masih satu niche. So kita kena bring up the importance of stats first before we can implement lah. Tapi passion you memang nak bawa stats ni kepada bola lah, ataupun you sebenarnya lebih kepada impi nak kerja dengan Opta ke, stats perform ke? Itu level surat tinggi lah itu level. Yo impian lah mungkin. I mean kita kena optimistic, realistic kan. Okay. Kalau FAM ada panggil, aku akan buat lah.
Actually baru-baru ni yang you kata you buat untuk SEA Games tu suddenly dapat mass attention kan. Okay, Masa tu okay, kan. masa Okay. So apa yang you terima feedback? Mungkin orang yang tak tahu statistik, dia mungkin ada yang kata benda tu tak betul ke apa. Ada tak you terima macam tu? Tak ada. Pandangan-pandangannya tu? Tak ada. Mostly mereka sangat accepting dan sangat welcoming lah. Dan lagi sangat teruja ada satu Malaysian yang boleh buat satu XG model sebagai itu. So untuk saya sangat proud lah of that. Very proud that stats and data analysis lagi more accepting to the public. Macam you sekarang. You dapat rasa spark attention tu masa you keluarkan SEA Games ni? Okay lah, ada attention. Tapi apa yang aku nak adalah community untuk berbual-bual saja. So you don't want to get big attention from. Tak apa. Big attention atau small attention, saya cuma nak put my work out there for people to see saja. Just to share knowledge. Just to share knowledge lah. Ada yang seorang bloggers tu dia buat share juga tu. Oh, macam dulu aku pernah baca satu, I think bloggers tu. Dia suka buat data analysis just like you. Oh, okay. Dia suka buat data analysis daripada Europe pastinya. So he came out with data analysis setiap perlawanan yang team yang dia suka. Oh, okay. So dia letak dekat blog dia. And suddenly it track attention from. Terletup lah. Memang meletup. Ada kelab yang Europe yang berminat dengan dia dan ambil dia bekerja. Oh, So okay. maybe So one ada day- hope lah. Ada hope. Sebab dia Okay, ada okay. proven lah, ada proof lah orang boleh suka kan. Yalah, so hopefully lah. So sekarang kita, like I said, kita kena, first of all kita kena make this aware first. Kita kena make people aware that data analysis memang sangat important dalam bidang bola sepak. So once people aware, kita boleh move forward. So sekarang kalau ada people yang ada fans yang sangat traditional, kita tak support stats. Ada juga. Betul. Ada juga. Dan mereka punya point juga ada. Mereka juga ada point. So kita kena change their mindset lah semua kan. Maybe lepas ni you akan lebih banyak cover untuk Malaysia punya game. Ini bulan ni sangat busy tau. Kelayakan AFC Under 23 berjalan, you akan macam mana plan you? Planku sekarang saya akan follow AFC. So AFC Under 23 sekarang 2nd Jun kan dengan South Korea. Saya akan buat sekarang ada planning untuk buat plot di situ, XG plot. Dan slowly kalau ada masa saya akan buat MFL juga. Dengan setakat data yang you ada sekarang ataupun observation you, Yes. bagi you komen sikit pendapat you tentang peluang untuk Malaysia. Peluang untuk AFC. AFC kalau Under 23 yang you kata tu macam mana? Tengok sebab berdasarkan- kita pernah kalahkan Korea 2018. Ya, betul. Ada. You rasa macam mana setakat Okay. apa yang data you ada lah? So South Korea, Vietnam dan lagi satu Thailand. Okay, ini memang group yang sangat kuat lah. Tapi kalau kita menggunakan ini SEA Games as a reference kan, saya rasa sangat optimistic sebab players kami kan, kita punya players, Malaysia punya players, mereka adalah menunjukkan potensi dalam prestasi tinggi. Kalau you tengok players macam Quintin Cheng, dia punya defender saya Hari Hakal. Dia punya defense memang the match for me lah dengan Vietnam. Lukman Hakim, Hadi Fayyad, mereka semua player yang ada kualiti. Mereka dah menunjukkan mereka punya potensi dan kualiti dalam SEA Games kan. So kita juga kena faham Malaysia team ni pada ada banyak challenges, banyak obstacle at the start, right? So kalau if I'm not mistaken, the first day Brad Maloney punya camp. So camp latihan pada hari tu 5 orang saja kan. So kita kena faham challenges, cabaran mereka telah face dan
Yang kumpul full squad pun 3 hari je. Yalah. Sebelum pergi. So itu kita kena put into consideration. Kalau kita ada sepanjang ada a good preparation, a good plan meeting, semua, kita akan buat, we have a chance lah against South Korea. I happy bila dengar fans yang cakap macam ni, sebab kalau kita tengok dekat media sosial, especially Facebook lah, mostly memang hantam. Main dekat Jepun, main dekat Belgium, sekali datang Malaysia main macam ni. Baik tak payah pergi jauh-jauh. Baliklah, tak boleh main, jangan main teruk. Dan walaupun I bukan player, I baca komen pun stress. Hopefully dengan stats juga, dengan data macam you bagi ni, kita boleh educate untuk bercakap lebih rasional lah. Kita pandang semua segi. Kita nak sebenarnya as a penyokong, kalau kita dapat salurkan vibe positif tu, mungkin player pun dapat lebih bersemangat kan. Dan fans pun boleh bercakap berdasarkan data stats yang apa orang panggil itu yang semua original proof lah. Semua proof lah tu kan. Okey. Itu satu tujuan yang murni yang aku akan support lah. Thank you. Sebab benda ni akan sekat negativity datang daripada terus kacau players. Okay, you akan graduate bila? Lepas graduate apa dulu plan you kalau okay, so aku akan graduate pada tahun next year July kot. Next year July aku akan graduate dan setakat ini tak ada plan lagi. So saya nak take it one step at a time lah. One step at a time. So hopefully ada peluang dalam industri ini, saya akan masuk, boleh implement yang apa yang aku buat di dalam media sosial. And kalau lah ada yang tengok video ni dari kalangan management Liga Super Club kan, yang bertanding, dah boleh timbangkan secara serius untuk gunakan statistik lah. Memang benda yang kita kena explore lah benda ni kan. Benda ni memang penting. Chun Hang play badminton. Okay, sama. Apa biggest ambition you? Biggest ambition, biggest ambition terutamanya untuk menjadi sebagai inspirasi data analitik di dalam Malaysia, dalam bola sepak Malaysia. Saya nak menjadi seorang pioneer lah. Saya nak bring light into this data analytic in football. Dan kalau ada peluang kerja dengan tim-tim seluruh negara, JDT Selangor, FAM juga, okay, saya pun nak trykan, nak impian nak. Yes, come on club. Thank you. Malaysia semua, sebab JDT pun dah buktikan bila ada tim statistik, prestasi diorang lain macam. Ini kan pula ada bakat tempatan, bayar lebih sikit untuk anak tempatan, apa salahnya kan? So kita support sama-sama. Chun Hang rasa berapa tahun diperlukan untuk bola sepak di Malaysia ni boleh familiar dengan statistik ni? Buka mata bukan senang, tapi diorang dah start sekarang, dah mula nampak. Rasa dalam berapa tahun? Actually, ada satu company ada buat, dia nama Athlete Plus kan. Athlete Plus ada buat bidang statistik dalam Liga Malaysia juga. So ini data analysis ni bukan, it's still new lah, tapi ada orang sudah start to make their mark already. So it's a good thing. Okay, so kalau cakap berapa lama, saya rasa 2-3 tahun lah. 2-3 tahun. Sebab data analysis ni dia moving very fast. Cakap dulu dia punya one day is a different thing, dan especially in the world of technology kan. So kita kena move fast lah. Kalau orang yang ada kemahiran buat data statistik tapi dia tak minat bola, dia boleh jadi macam you tak? Dia boleh develop dia punya minat tu kalau orang nak buat. Kena ada minat bola. Sebab you cannot just in any industry dalam bidang data analytic kan. You kena faham industry knowledge. You kena display the industry knowledge. So kalau macam, okay, back to the XG plot again, the Malaysia dengan Indonesia. Okay, come out the plot. You have the technical ability untuk buat itu infografik, tapi you tak tahu macam mana nak explain. Nah,
kalau you kasih seorang yang berminat bola sepak, dia boleh explain. Sebab explain tadi lah. Sudah explain. So kita kena di mana-mana industri juga, kalau you nak masuk industri data analytic, you kena ada industry knowledge dalam apa industri yang aku nak buat lah. Aku nak buat. Okay, Johan. Sepanjang you dah analisis squad sukansi baru-baru ni kan? Baru-baru saja. So melalui you punya data, ada tak specific player yang you rasa is gonna be big star? Saya memang suka Hadi Fayad. Memang Hadi Fayad. Kesian lah itu penalti, tapi saya ada optimistic dia akan bounce back lagi satu defender, itu Hadi Fakal. Kenapa you pilih Hadi Fayad dan Hadi Sakal? You tahu okay, so number one, Hadi Fayad dia punya XG kan. Dia punya XG pada game tu, pada game Indonesia, he achieved the highest XG. He has the most shot. Tapi he scored the goal also. Dan lagi satu Hadi Fakal kan, dia punya defense dengan Vietnam. Ini saya tak ada stats lah. Tapi disiplin dia. Tapi kalau saya ini based on apa yang aku menonton lah. Dia punya disiplin, dia punya leadership, kita boleh nampak betul. Dia punya leadership, dia punya defensive positioning semua tepat. So to force Vietnam kepada extra time, itu bukan fit, itu bukan senang. Bukan senang. So kita kena give him sebagai seorang defender all the plaudits lah, saya rasa. Dia memang baik. Jadi semalam baru kita dapat interview dia juga, and bila kita tanya dia pun dia jawab soalan pun dengan matang. So kita nampak dia actually smart player lah. Dan good lah. And you rasa Hadi Fayad perlu main setiap game? Sebab kalau kat sukansi dia bukan penyerang utama setiap game. You rasa perlu? Perlu, memang perlu. You kena Lukman Hakim, you kena push him out to the wide areas. Sebab dia sangat setuju. Sebab dia banyak pantas dan dia punya dribbling skills. Dia suka berlari juga. Dia suka berlari. Dan Hadi Fayad dia sebagai satu target man, dia boleh link up play lebih baik daripada Lukman. Lukman sekarang badan dia still kecil, still muda lagi. So lebih baik kasih dia lari. So as Hadi Fayad dia punya badan lagi kuat. So dia boleh menjadi seorang target man. Dia punya shooting juga sangat baik. Dia punya teknik semua sangat baik. So saya rasa you need to find a way to fit both of them in the team. Whether you push Lukman Hakim out to the wing, you kena ada Hadi Fayad di situ. Harapnya break bola ni boleh idea ni lah. You tengok bola kat stadium juga? Tak pernah. Sebab you lebih mudah dekat rumah untuk buat stat, ataupun you memang belum ada masa untuk try? Dua-dua jugalah. Maybe nanti kelayakan ni AFC Malaysia, Turkmenistan, Bangladesh, apa ni kan, you boleh datang Bukit Jalil, sebab vibe dekat stadium tu pun nanti bagi you extra passion. Saya nak experience lah. Saya nak itu, saya memang nak experience when I'm free. Maybe next time AFC, maybe I can join, maybe Bukit Jalil. I memang kalau tak pergi stadium tu, I rasa macam tak boleh nak hidup. I really? Game memang akan pergi. Okay. Really stress lah kan. Sebab I memang passion tinggi. Sebab vibe tu memang tak ada kat tempat lain. Boleh, memang betul boleh tengok kat rumah bola sama je. Lagi best siap ada ulang tayang. Tapi dia punya vibe tu tak ada. Tapi dalam rumah kan, kalau aku tengok match dalam rumah, apa yang aku nak experience adalah momen mereka menyanyi negaraku. Itu dalam behind the screen kan, saya boleh feel the aura. Selalu you tengok World Cup kan, orang nyanyi menangis kan, lepas menang menangis. Actually kalau you ada kat sana pun you boleh rasa. Tak tahu lah aku yang overacting ke apa, tapi kalau Malaysia semua tak nyanyi, jerit semua. Semua jerit. Kalau menang passion pun dia rasa terharu, ada rasa touch yang kuat lah. You kena try. Hopefully. You kata tadi I nak balik pada you kata ada klik sama-sama statistician kan. Kalau pada pendapat you, negara mana yang actually lead
ada yang lebih hebat dalam statistik ni? UK memang ada. Tapi yang technician kita cakap pasal orang punya technical ability. India banyak. India ada banyak. Mereka memang ada passion dengan bidang ini juga. Untuk apa yang ada dekat Malaysia sekarang untuk catch up ke sampai tahap tu dalam berapa tahun rasa perlunya? Kita terlampau jauh. Still jauh lah. saya rasa still jauh. Alright, so rasanya itu saja sesi kita untuk kali ni. Banyak ilmu yang saya dapat. Walaupun saya bukanlah orang yang mahir dengan statistik, bukan mahir dengan number, tapi hari ni alhamdulillah banyak saya dapat belajar. Yus, okay? Ya, happy? memang happy lah. Sebab yalah, bila kita dah join dengan Football Manager ni, jadi berkawan pula ada tetamu yang memang mahir pasal statistik ni, memang share ilmu tu best lah. Cuma aku nak bagi tahu, walaupun dia main Football Manager, dalam grup kami punya fantasy dia last. Sempat. Biasa alasan tak sempat. Okey, Chung Hang, terima kasih Thank kerana you. sudi meluangkan masa bersama Harimau Malaya. Kita harap lepas ni kita boleh jumpa selalu lah. Boleh Saya share pun idea kan, sembang-sembang bola. Alright, so anda juga tolonglah kami subscribe YouTube channel ni. Kami nak kejar 100k followers sebelum hujung tahun. Download apps terbaru dan follow semua social media. Ada IG, Twitter, Facebook, TikTok, semua kita ada. Semua kena follow, okey? Tak follow tak nak kawan. Alright, jumpa lagi untuk konten seterusnya. Assalamualaikum, bye-bye. Bye.